Birayê Musilman, Rebbil Alemîn roja dinya çêkiriye şehweteke veşartî xistiye hundirê insana de. Ev şehweta han navê wê şehwetu hubbil mal, hizkirina malê dinyayê. Yanî însan bi tebîeta xwe çiqa pak û baş bê, yanî malê dinyayê qîmet balê heye. Û Xwedî Teala gotî, Asdequl qaîlîn, Ve tuhibbûnel mâle hubben cemma. Hûn ji malê dinyayê pir hez dikin. Û Xwedî Teala dibêje, Ve innehu lihubbil xeyrî leşedîd. Însan pir ji malê dinyayê hez dike. Ema gelî bira, ne mana wê nake mal Xwedî Teala daye wesîla însan bibîne mal her tişt. Xwedî Teala gotiye, We'lemû ennema emwâlukum we ewlâdukum fitne. Malê we sonra zarwê we fitne ye. Yanî mal fitne ye, însan pê meftûn û pê mubtela dibe. Pece gelê misilmana ne em dibêjin însan gereke malê wî tune be, yan bê mal be, yan bile derwêş be li devê deriyê alemê, eva însanekî bi aqil nabêje. Lakin em bêjin însan bile eşqa malê dunyayê ser qelbê xwe nedîne. Eger malê dunyayê erşê xwe ser qelbê însana danî, ev însan mubtela bû fitneta mal. Îmamê Turmuzî ji hedîsa Îkrîmayê kurê Eyad ê Eslemî got Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Likulli ummetin fitne. Her ummetek bi rengkî fitnê mubtela dibe. We fitnetu hazihil umme, fitneta ummeta Muhammed wê di mal de be. Pêxember gotiye, Ez tirsim dinya li we vebe û xweşî li we vebe. Ev xweşiya ku li însan vebe sebeb ku însan vê ce bitirbe. Îmamê Newewî Kitaba Riyadus Salihîn tefsîra vê ayete ha, Wema xeleqtul cinne wel insa illa liya'budun. Îmamê Newewî dibêje ev tesrîha, ev Xwedê Teala açiq dike, belî dike ino însan hatiye dinyayê ji bo îbadeta wî. Ne ji bo îbadeta mal û ne ji bo daneheva mal û ne ji bo îkaletiya mal, tu ebdê Xweda yî xwe nexe ebdê mal. Zengîn ba, milyardêr ba, bereqa. Lakin heya te ji te heba şiyar be, hizkirina mal nekeve qelbê te. Bila mal tim û daîm di va lapa de be. Mal ji xwe re neke Xweda. Mal şeref û namûsê naîne. Mal afiyetê naîne. Mal razîbûna Xwedî Teala naîne. Mal baş e ji însanê baş re. Kengî te baş bûyî hinganî mal wê razîbûna Xwedê bêne û afiyetê bêne û te bi qedr û qîmet kêşê di nav alemê de. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Ni'mel malus salih lirreculis salih. Mal baş e ji te re wextê tu baş bê. Îmamê Buxarî û Muslîm ji hedîsa Ebû Hureyra dê xuyakirin inu ji fitna mal ku însan aşiqê mal bê. Pêxember gotiye vê hedîsa şerîf, Yehremu îbnu Adem we yeşubbu me'ehu ithnan. Însan pîr dibê û pêşerojê de rojê wî derbas bin xityar dibê, Du tişt pê re xort vegerin, Hubbul mal we hubbul umr, El-hirsu alel mal wel-hirsu alel umr. Hirsbûna mal însan re neh dibe. Yanî emrê dibê 60 heftê ji nû mal pê şêrîn dibe. Subhanallah. Heya xort bû ne werê bû. Heya gênc bû ne werê bû. Piştî xityar bû ji nû dixwaze xort vegêrê û ji nû dixwaze malê wî çêbê. Ev jî fitnek e. Û ji fitneta mal ku însan jê re ne derd bê ev mal çilo werê. Wek hedîsa Muslim ji Hezretî Enes ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Wê zemanekê ser ummetê de bê, Ye'tî zemanun alen nas la yubalil mer'u ma exeze minel mal eminel helal eminel heram. Zemanek Hebîbê Xweda ê ku ji rastiyê pê velbalê peyda nebûye, dibêje zemanekê bê alem ne xem e ev malê ku li ba we yan gelê ra ku jê tê helal e yan heram e. Îmamê Elî radiyallahu anhu dibêje, De'il hirsa aled dunya. Ve fîl eyşî felâ tetme'. Bila hêrsbûna dunyayê ter çênebe û temayiya emrê mezin neke. Ve fîl eyşî felâ tetme' ve lâ tecme' minel malî felâ tedrî limen tecme'. Heya te ji mal hebe mal kom neke ha. Mal pir kom neke. Wê peytere nigê xwe li texin têxine mezela ew mal bi wa mînê. Felâ tedrî limen tecme'. Belkî evê got ev mal ji wa re da hevdu, sibe vî malê han pê îçkê vexwin. Pê fuhûşê bikin, pê zinayê bikin, pê xirabiyê bikin, pê qetl û zulmê bikin. Te mal bi helalî da hevdu, ev malê ya hesab ser te ya. Gelî bira, zanibin malê helal hesab tê heya. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Malî we lid-dunya, çi îşê min dunyayê ye Hebîb Hebîballah dibêje, Fî helalîha hisab we fî heramîha îqab. Helal de tê hesab bînê, heram de tê ezab bînê. Her du xilas nabê. Wextê tê hesab tê bînê çima eyan ha tu vî malê ha xwedî dernakevê? Çima vî malê ha nake ji helal tu nadî hev? Milyardêr be, holdînge be, lakin divê ev şertê ez bêjim ji te re peyde bin. Ev her du şert te re peyde nebin ev mal bi kêr te nema te ji îro pê de. Ya ewil, ya yekemîn, gelî birayê Xwedan Qedir, ev mal divê helal bê. Heya helal bê ne bes e. Divê ev mal helal û di razîbûna Xwedî Teala mesref bê. Dera Xwedî Teala gotî têxe wir de. Belkî te helal anî te çû li fahiş, fihûşê xist. Belkî te helal da, te anî, te tevl û heram kir. Vêca ve fîl eyşî felâ tetme' ve lâ tecme' minel malî felâ tedrî limen tecme' fe innel rizqe meqsûmun Rizq bela bûye, rizq beliya ve sû'u zennî lâ yenfe' Duşunca yanliş û xirabe bi Xwedî Teala neke. Feqîrun kulle zî hirsin. Însanê çavî wî li malê dinyayê ber çi ye? Xenîyun kullu men yeqne. Zengîn e însanê qani' be bi rizqê xwe. Îmam Hesenul Besrî, Xwedî Teala bidî xatirî wî seyyidê tabiîn e. Seyyidê zahid e ê ku ji pîreka pêxember şîr xwariye. Hesenul Besrî bêjê Likulli ummetin senem, her ummetek pûtekî wa heye. Ve senemu hâzihil ummeh, pûtê vê ummeta Îslamê mal e. Pûtê wê mal e. Îmamê Xetîbê Bexdadî kîtaba xwe El-Buxela qala mirivkî dike. Ev miriv ne çîrok e hatiye gotin. Ev çîrok heya zemanê me tikrar dibe. Ku yek hebû. Gihabû sînorekî hizkirina wî ji mal, diraşte malê xwe digot, Ax, tu dînê min î! Ax, tu eqlê min î! Ax, tu rihê min î! Ya malê min kesî qîmetê te nizanîbû, tu ketê distê yekî ku qedr û qîmetê zanibê. Subhanallah, Xetîbê Bexdadî bêjî ê weke vî însanî li dinyayê pir in, pir in gelê misilmana ku îbadetê ji mal re kirin. Wellahî gelê musilmana yanî hin însan hena were jêhatî û çalişqan in dane heva mal da go rajin melyonekî were zanin çend gram a melyon tu were mêja xwe nizanî mêja xwe şik bikê zanî melyon çend gram a nizanê mêja xwe şik bikê. Zanê ev çêleka ha çend kîlo şîr tê de hene, nizanê mêja sibehê bike. Zanê ku ev erebe ha çi arizê tê de heye, nizanê mêja xweşik bike. Dinyayê de çalişqan in, axretê tembel û keslan in. Wel'iyazû billah. Beriya salek û du meha min ser vê mînberê qiseta got ya mirovkî di zemanê me de çêbûye. Zilamekî baş bû, ehlê Xwedê bû. Sê çar zarokî bûn. Mal leva kir, ê biçûk got nas qîma xwe nayim gerek behra min ji ya gişa mistir bê. Çimku tu li ba min mayî. Bav got na werê nabê. Bav mir û ev her sê zarokê han bavê xwe veşartin. Ev nakê vegeriya. Çadira wî danîn, lawî çû tapuwa erd anî. Tapuwa erdê bavê xwe anî û stempa murekeb jî bi xwe re bir û kefenê bavê xwe vekir û raşta tiliya bavê xwe û sozleşmê da. Wê anlaşima firotinê êndû bavê min erdê xwe firotiye min. Bi nirta mayî çawa ye? Lakin heya Xwedê jê heya. Dikê ku derkeve û qelb qirêzî kir di cihê xwe de mir. Ser cenazetê bavê xwe mir. Lê geriyan. Got wê paşayê me li vir paldaye ser rihê bavê xwe ew jî miriye û teliya bavî şîn e û anlaşma firotina erd pêrê ye. Subhanallah. Em çi hesaba dikin Xwedê Teala çi hesaba dike. Em hesabê sibe dikin em ê çi bixwin û kefenê me hazir dibe. Em hesabê sibe çi dikin em ê çi kirin û kefenê me hazir dibe. Ya însan rojê te hindik in. Ya însan rojê te nepir in. Ji axireta xwe re be. Îmamê Newewî di Riyadus-Salihîn dibêje piştî wê tefsîra ayeta han dibêje Ed-dunya daru ubur la daru hubur. Dinya tê derbas bê kopriya ne cihê ti lê rûnê, ne qûnaxa, ne kileha, ne qesra kengî bê ev qesra ha wê xira bê, kengî bê ev xaniyê ha wê xira bê. Heyrana wî însanê got ji dinya xwe re bê ji axireta xwe re gelî misilmana. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel dinya germ e. Em nikarin zêde li alemê giran bikin. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel mal bikê xizmetkarê me, me nekê xizmetkarê mal. Mal bixê kolekê me, me nexê kolekê mal. Xwedê Teala Ezze we Cel hizkirina malê dinyayê bi koratî nedê me. Xwedê Teala malekî helal û pir û dirya xêra de bidê me înşeallah. Baş e, bereketa Xwedê li te bê got baş bê û malê baş bidê te û diriya Xwedê Teala pê mesref kê, Eqûlu ma tesmeûn we estexfîrullaha lî we lekum. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد برایê xwedan qedrê mezin û xwedan behwerî. Zemanekî de memleketek hebû. Ev memleket qanûna we ne qanûn bû. Digo her çar sala em ê serokê dewletê dînin. Her çar sala em ê serokê dî xin şûna êdî de. Çiyekî ewil di vî qapiyê memleketê me de werê em ê xine serokê memleketê xwe. Rokê Ew serokê berê rakirin li benda yekî dî ne berê mêja sibihê ku hêlêk însanekî kiras û xwas û tiştek serî tune derbas bû. Got melikê me, mizinê me hatin raşt ser mila kirin. Kuro xêr e, we çi ye? Got melikê me yî. Yanî melikê çi ev qesra mizin, xanîha, elmuhim tac lê kirin, çekî jê kirin û cibbe lê kirin. Got ka wezîrê we kanî wezîr hat. Got ya wezîr ez dînim yan win dînin. Lawo çi îşê min bi vê memleketê ha heye û ez kirime sultanê ve û heyra qanûna me were ye. Qanûna me were her çar sala kî di vere were em ê xina serokê xwe. Rabû ev camêrê han xwedênas bû. Got heyran ew ê berî min kanîn sultanê berî min got ka were. Anî ber avê qapiyek li wir got vê qapiyê dibînê got a. Got vî ebdê reş dibînê got a. Ti vê gemiyê dibînê got a. Got çar sal diqedê em melikê xwe tênin. Em canê wî nerm dikin, çekê wî tazî dikin. Ev ebdê ha wî dixê vê gemiya ha de û ta vê jî orta avê. Di wê adaha de heta teyrî wî bixwin. Ma ecêb mayî. Ev însanî çawa kir ehlê Xwedê? Mesela me ser mal û pêşiya xwe te bidê, emrî xizmetkarê xwe kir wezîrê xwe got hezar cuhtkarî ji min re bên, hezar cuhtkarî şiyandine wî memleketê ha got ji min re dara biçênin û qesr ava kir û ke'nî vekirin û rê vekirin. Piştî çar sala wextî wî hat gote alemê got dexlê Xwedê li min nexin ji we re cubba we û ji we re şaşka we û çû kete gemiya xwe de çû kete qesra xwe de. Ha gelê misilmana mana wê çi ya? Wextê win têne dinyayê bavê te dirajê te, ca te dirajê te, birê te dirajê te giş bi te şa dibin. Tu melik î, qedr û qîmetê te heye. Wextê vêce got mirî. Wê te dêne ser şiştinê û te tazî bikin û melikê me û tê rihê te stan û te xine tabûtê, te xine mezela ew qebra ha, ew eda ha ye, alemê berzex a. Ji anka da emelê xwe rêke jêr a. Mal nehlêna. Mal nexe benqê de nehlêna. Malê xwe xêra jî bîne. Xêra bike, camiya bike. Çi ji te bê bike. Zarokê te sibe pey te heqê te nîne tu bê ji me re xêra bikin ha. Eke tu mêrî bike. Te nekir ma ji wa re wehamdulillah Xwedê Teala yardimçiyê te bê. Berê gelê misilmana ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me şiyar bike. Ez wesiyeta teqwayiya Xwedî Teala nefsa xwe dikim li we, Innallaha we melaiketeh yusellune alen-nebî, ya eyyuhellezîne amenû sellû aleyhî we sellimû teslîma. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى.